Dwi'n teimlo'n hapus, dwi'n teimlo yn falch mod i wedi cystadlu, achos o'n i ddim yn siŵr a ddylen ni gyflwyno'r awdl neu beidio. A wedi bod yn eitha cymysglyd am y peth, achos wrth gwrs mae cynnwys yr awdl yn eitha dirdynol. Ond mae heddi yn teimlo fel dathliad, mae ennill y Cadair neu'r goron yn gamp. Ac o glywed bod hi'n gystadleuaeth gref, wy'n teimlo'n hynod ffodus bod hi wedi ennill, a dweud y gwir. Wy'n credu bod ysgrifennu yn gallu bod o help mawr i bobl. Ac yn bersonol, o'n i eisiau sgwennu y syth bin ar ôl y diagnosis, a am ryw reswm o'n i'n methu. Fi'n credu o'n i mewn rhyw stad o sioc. A wedyn, mis Ionawr ar ôl cael newyddion drwg bod y driniaeth oedd fod prynu amser i fi ddim wedi gweithio. Yn sydyn, dyma'r awdl jyst yn llifo allan ohono. A nawr, dwi'n falch. Dwi'n wedi llwyddo i greu rhywbeth positif allan o sefyllfa ddigon anodd.